Ko awak main ko mantap. Striker andalan, ndak ado lawannyo doh. Ajo lah tibo. Gol. Hampir lah. Sip. Ma kawan awak ndak ado doh. Awak sorang sajo, Pak, situ ko. Salah pakai baju. Hah? Bilo main awak bisuak tu beko malam dah. Tampaknya tim Sakato sudah mendatangkan pemain transfernya dari Pariaman. Ajo. Ya, Pak. Ajo, mana? Nampak kayak wartawan atau Pemda? Awak di ma tagak kini ko? Sekarang Wartawan FC memasuki dari permainan lawan lagi dari sebelah kiri. Aduh. Ronaldonya wartawan ini. Lamo nah tibo ko. Di garis 16 sekarang satu orang coba membayangi, tahan bola sebentar. Ya. Oh. Terbaca. Terbaca oleh pemain belakang. Ah, kamai lah awak lah. Tuntuang tibo. Awas, serangan dari tim Sakato. Pasti alun awak main ko doh. Lambek nah tibo. Yang bagus sekali di garis tengah. Sudah selesai. Adi, Pak. Mantap, Jo. Eh, Ajo, manga Ajo siko ko? Ka main. Main apo? Main bola lah, ndak mungkin main voli siko samalam. Pandai Ajo main bola ko. Balai lari tu kan? Andeh, tu suai tu mah. Kawan wak kama, ado nampak nan baju bantuak ko, Bang? Nah, ado, ado, Jo. Urang baju putiah sajo, Jo. Oh, mungkin beko lah santa tibo lah, Bang. Ah, yo, duduaklah, Jo, lu. Wak tunggunyo lu. Jadi, Apak ka main bola lah. Iyo, rencana Jo. Awak tatrip bara main ko. Apak sudah ka main lai? Oh, rencana iyo, Jo. Awak trip terakhir mungkin lah. Iyo, mungkin awak manunggu kawan, Pak. Nan baju-baju takah ko lah, ado nampak, ah, dapak ado. Top legend. Ndak baju voli ko, Jo? Baju voli sembarang je. Baju bola mode ko. Baju bola, Jo, Jo, Jo. Siap, Jo. Iyo. Siap ko main, Jo? Siap ko. Ah, oke, tos, Jo. Oke, oke, Pak. Ah, lah, mantap. Ko manga, Jo, ko? Hah? Hah? Pemanasan, Pak. Pemanasan? Ko ndak pemanasan namonyo ko? Apo? Ko basangai namonyo ko. Basangai? Iyo. Berarti salah awak ko. Iyo. Kalau pemanasan, ah, balai lari. Ha. Itu. Kalau iko, ko ado matoari. Kareh. Berarti bajamuah ko, Pak? Bajamuah, bajamuah lah. Iyo. Tapi yang penting niaiknyo kan lah ado, Pak. Ah, baa tu niaiknyo? Niaik pemanasan. Ah, iyo. Iyo. Harus manggarik ya, Pak? Tantu yo, manggarik-garik lah tu. Kalau manggarik bola tandok dalam paruik ya, payah. Oh, batua. Iyo. Iyo. Tagak siko lah, Pak. Ko bacaliak ko, oh, ka olahraga, pemanasan, tapi sepatu baa ko suok kaduonyo ko? Kecek-kecek urang, Pak, kalau untuak kebaikan tu langkah suok lu, Pak. Jadi, nio dapek banyak kebaikan, pakai suok kaduonyo, Pak. Oh, jadi samo kaduonyo baitu, batua? Iyo. Ndak baitu nan batua kalau untuak main bola ko. Di dunia ko nyo ado pasang-pasangan, ado suok, ado kida, ado gapuak, ado kuruih, kan? Oh. Ha, mako situ kalau untuak olahraga ko ndak bisa suok kaduonyo, baa caronyo? Samo sarantak kaduonyo tu ndak mungkin. Tu bantuak kapitiang bajalan. Ha, bantuak kapitiang bajalan. Nampaknyo memang paralu mah kito ganti sepatu Ajo ko. Ma sepatu nan baru tu nyo? Ha. Ko nyo sepatu lah. Ha. Elok bana Pak Wagub ko, inyo nan maanta sepatu ka Ajo ko. Aduh. Biar dapek sepatu baru, indak suok kaduonyo. Ha. Suok, cik. Ah, tunggu, tunggu, kida, cik. Ada tabut dulu. Alhamdulillah, berarti Pak Wagub agiah awak sepatu. Iyo. Buat Ajo. Daripado suok kaduonyo? Awak emang itu rencana awak supayo dapek sepatu baru, awak pakai suok kaduonyo. Ah, berarti rencana awak berhasil, Pak, ya? Ah, berhasil lah. Main cadiak Ajo, nak. Oke, makasih banyak, Pak. Main bola lah, Pak. Ayo bola lah. Tukar lah. Tukar sepatu nan suok jo nan jo suok kida ko. Jadi, Pak. Ya. Makasih banyak. Paksa dulu main lah, ya. Adi. Eh, lah, ambo dan suah dulu. Kito baduo dan suah dulu. Jadi, Pak Wagub, makasih banyak, Pak Wagub. Ya, assalamualaikum. Ya, waalaikumsalam. Weh, sepatu baru jo, Jo. Iyo. Sia agiah? Pak Gubernur jo Pak Wakil Gubernur. Bako elok, Ajo salah mambawa sepatu, suok kaduo, baa caro, Jo? Itulah, awak sasak-basasak tadi takaja je. Kaduonyo suok je nampak dek awak, balai. Berarti hobi nah Jo main bola tibo ni, yo? Hobi, ndak hobi doh, cuman baa tu, sanang bana ko. Ah, yo, tu main kini dak, Jo, samo Pak Gubernur dak, Jo? Kalau bisa dibayarkan lah. Mantap. Eh, kalau baru ko ado anu, eh, ado karateh, eh. Pak, makasih banyak, Pak. Mau coba sepatu baru, Pak. Ya, pakailah. Iya. Ah? Sepatu nan baru, urang usang aja. Kaus kaki ndak baru, Jo? Ndak, kaus kaki ado dalam ko, imaik-imaik lah payah cuci, eh. Kaki usang. Kaki usang. Kami satu dikapteni oleh Buya nomor 9, ya, kemudian dari PS Wartawan, kaptennya nomor 18, Ajo, ketua Sio. Ya, nomor 16 dari ibu, A. Gaya Zidane. Ah, nah. Tutup. Gol. Baju ni cocok. Hah? Ni cocok. Ni muat. Lai. Pek satu dah. Pek satu. Kalau dipakai ni nak tangga ya kah? Pek duo. Hah? Pek duo dah tu. Alah main dah, Lon. Alah. Alah gol ciek, asis duo. Iko sakato ko? Ko babak kaduo ko? Babak kaduo. Dah 3-1. Ma manang? Sakato. Sepatu baru Ajo berhasil. Barakah sepatu baru ko. Iya, sepatu baru. Mantap, Ajo. 6-3, saudara-saudara. 6-3. Baru 6-3, saudara-saudara. Untuk PS Sakato. Nah, 6-3, saudara-saudara. Asyik orang 6-3, no? Ayo, 6-3. Wasit. Ganti pemain, wasit. Pak Wagub masuk. Ganti Taufik. 20. Nah, dua striker masuk. Handsball. Halo. Halo. Dima ko? Ah. Ko ma di lapangan, di ma lai? Deh, ko di lapangan lo mah. Di GOR Haji Agus Salim. Indak di lapang Haji Agus Salim doh. Di balakang rumah Haji Salim. Ko. Deh, ambo tunggu yo. Eh, den pecak juo paja sudah konyo. Mabik di keputing kontak lah yo. Oke, baik, untuk dunsanak ambo saudara, setelah rangkaian kegiatan dari sore tadi sampai malam ko, alhamdulillah lah selesai. Mudah-mudahan, pokoknyo dunsanak jan lupo taruih caliak video awak. Ndak sanang harus sanang, yang penting bahagia lah. Assalamualaikum.